I znowu, moi drodzy, wracamy do formy i są daily vlogi, codziennie materiał na owocowej pasji. No nie o 8 rano, znowu dzisiaj zapomniałem wcisnąć opublikuj, dopiero około 10 się materiał pojawił, no ale wczorajszy odcinek 130 wyświetleń, 30 łapek do góry, więc już 100 jest osób, która to będzie teraz słuchać i oglądać moje gadanie. Dlatego mam nadzieję, że Was nie zawiodę. Widzicie, wczoraj pokazywałem Wam, że spadł śnieg. I dzisiaj mi się przypomniało rano, że ja pierdzielę, Piotrek, w zeszłym roku, nie powiem, że 2 lata nie padał śnieg, ale w zeszłym roku nie było biało i nie ma ani jednego odcinka na Życie w ogrodzie w scenerii właśnie białej śniegu. I pamiętam właśnie, jaka była sytuacja z tą suszą. Przecież jeżeli w zimę nie pada, no to nie ma tej wody i tak naprawdę sobie przypomnę, 2 lata temu, właśnie rok temu, no to największy mój strach to właśnie nie była moja przyszłość, nie była moja stabilizacja życiowa, a bardzo się bałem, martwiłem, że naprawdę będzie problem z tą suszą. W Polsce też pamiętam mapę Polski, cała czerwona była od braku wody, no ale mam nadzieję, że to się wszystko jakoś wyrówna i cóż. Spadł śnieg, jest ok i pokażę Wam krzaczek, który co roku przez całą zimę ma liście. Co jest właśnie zagadką dla mnie, ale normalnie owocuje i z nim jest wszystko, moi drodzy, ok. No i tak. No i usłyszeliście, hello Moto, dzwonił właśnie mój serdeczny przyjaciel, stały widz, Życie w ogrodzie i owocowej pasji, Jagodowe Pole i praktycznie co odcinek jesteś na podium. Pozdrawiam Cię ciepło, przepraszam, że nie odebrałem, ale właśnie nagrywam materiał, a zaraz się zrobi ciemno, bo już jest prawie przed godziną 15, czyli mam godzinkę. No i tak naprawdę tutaj ten krzaczek będziemy obserwować, ale jestem spokojny, bo wiem, że i tak za rok będą owoce tutaj i tutaj, no i pięknie zapąkowane. No i pozytywnie jest, bo widzę tą zdrowotność w borówce, tą przyszłość. No i zaraz właśnie będę tutaj robił sobie opis odmian. Niemiecka Goldtraube i amerykańska odmiana Nelson. Jak ten Nelson, wiecie, się zakłada, się obezwładnia człowieka, więc zaraz będę tutaj skubał, skrobał. No zresztą co ja znalazłem, moi drodzy? Co ja znalazłem na polu? No, moi drodzy, i w takiej zaraz sytuacji zakończymy dzisiejszy odcinek. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Na komentarze odpisuję. Na stronę nie zapraszam, na owocowąpasję.pl, bo mam awarię. Nie wiem, czy będzie przez weekend uruchomiona. Ale dobrze, bo przynajmniej będę miał teraz czas na główkowanie. Jak te rośliny dostarczasz swoim widzom? No i spójrzcie, jak jestem zakręcony. No, 3 minutki. Jutro się widzimy oczywiście codziennie. Będę się starał. Jak będzie za ciemno, to będę w magazynie nagrywał. Więc myślę, że dobrze będzie. Kocham Was, pozdrawiam. No i oczywiście, co ja znalazłem? Czapeczka prowadzącego. Życie w ogrodzie.